sapientiae potavit eus, alleluia, firmavitur in illis et non flectetur, alleluia, et exaltavit eus in aeternum, alleluia, alleluia. Confitemini Domino et invocate nomen eius, annunciate in inter gentes opera eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Aqua sapientiae potavit eus, alleluia, firmavitur in illis et non flectetur, alleluia, et exaltavit eus in aeternum, alleluia, alleluia. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Dei, et in terra pax omnibus boni voluntatis, laudamus Te, benedicimus Te, adoramus Te, glorificamus Te, gratias agimus Tibi, propter maniam gloriam Tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christi, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, quid olis peccata mundi miserere nobis, quid olis peccata mundi suscipe de peccationem nostrum, quis etas ad exterem Patris miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christi, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus promissum. Ore. Deus qui ecclesiam tuam novo, san perfetu multiplicas, concede famulis tuis ut sacramento vivendo teneant, quod fide perceperunt. Per Dominum nostrum, Iesum Christum, filium tuum, quid egum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio actuum apostolorum. Undiebus illis surgens Paulus et Manu, silentium indicens ait, viri fratres filii generis Abraham, et qui in vobis timet Deum, vobis verum salutis huius misum est. Qui enim tabant in Jerusalem et principes eius, ignorantes Iesum et voces prophetarum, qui per omne sabbatum leguntur, judicantes in pleverunt, et nullam causam mortis invenientes in eo, et hierunt a Pilato ut interficerent eum. Cumque consumassent omnia, quae in Deo scripta erant, deponentes eum de ligno posuerunt eum in monumentum. Deus vero suscitavit eum a mortuis tertia die, qui visus est per dies multos is qui simul ascenderant cum eo de Galilea in Jerusalem, qui usque nunc sunt testes eius ad plebem. Et nos vobis annunciamus eam, quae ad patres nostros repromissio facta est, quoniam anque Deusam ad implevit filiis nostris, resuscitans Iesum Christum Dominum nostrum. Ec dies quam fecit Dominus exultemus et temorinea, dicant nunc qui redempti sunt ad Dominum, quos redemit de manu inimici et de regionibus congregavit eus. Alleluia, alleluia, surrexit Dominus de sepulcro, qui pro nobis pependit in ligno. Victime pascali laudes imolent Christiani, agnus redemit obes Christus innocens patri reconciliavit peccatores. Mors et vita duello conflixere mirando, dux vitae mortuus regnat vivus. Dic nobis Maria, quid vidisti in via, sepulcrum Christi viventis et gloriam vidi resurgentis. Angelicos testes sudarium et vestes, surrexit Christus pes mea precedet vos in Galilea, scimus Christum surrexisse a mortuis vere, tu nobis victor rex miserere. Amen. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. In illo tempore statit Iesus in medio discipulorum suorum, et dicit eis, pax vobis, ego sum nolite timere. Canturbati vero, et conteriti existimabant se spiritum videre. Et dixit eis, quid turbati estis et cogitationes ascendunt in corda vestra. Videte manus meas et pedes, quia ego ipse sum. Palpate et videte, quia spiritus carnem et ossa non habet, sicut me videtis habere. Et cum hoc dixisset, ostendit eis manus et pedes. Adducatem illis non credentibus et mirantibus pregaudio dixit, habetis hic aliquid quod manducetur. Patilli obtulerunt ei partem piscis assi et favum mellis. Et cum manducasset coram eis sumens reliquias dedit eis. Et dixit a Deus, ex sunt verba quae locutus sum ad vos, cum adduc esem vobiscum, quoniam necesse est impleri omnia quae scripta sunt in lege Moisi et profetis et psalmis de me.
Tuc aperuit illis sensum, ut intelligerent scripturas, et dixit eis, quoniam sic scriptum est et sic oporte vat Christum parti et resurgere a mortuis tertia die, et predicare in nomine eius penitentiam, et remissionem peccatorum in omnes gentes. Credo in nomine Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae visibilium omnium et invisibilium, et in nomine Dominum Iesum Christum, filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo lumen de lumine Deum verum de Deo vero, genitum non factum consubstantialem Patri, perquem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de celis, et incarnatus est de Spiritus Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus et siam pro nobis supantio Pilato passus et sepultus est. Et resurrexit tertia die secundum scripturas, et ascendit in celum sedet ad dexterum Patris, et iterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in spiritum sanctum dominum et vivificantem, qui ex Patre filio quae procedit, qui cum Patre et filio simul adoratu et cum glorificatu, qui locutus est per prophetes. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi seculi. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Intonuit de celu Dominus et Altissimus, dedit vocem suam, et apparuerunt fontes aquarum. Alleluia. Thank you.
et omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sur sum caude. Gratias agam su Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est ecum et salutare te quidem Domine omni tempore, sed in hac potissimum die gloriosi os predicare, cum pasca nostrum immolatus est Christus. Ipse enim verus est agnus qui abstulit peccata mundi, qui mortem nostram moriendo destruxit et vitam resurgendo reparabit. Et ideo cum angelis et arcangelis cum tronis et dominationibus, cumque omni militia celestis et exercitus, hymnum gloriae tue canibus sine fine dicentus. Sanctus, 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 Domine tu Nicolae, in succedite la gloria tua, osanna in excelsis. Invitus qui venit in nomine Domini, osanna in excelsis. Osanna in excelsis. Thank you.
et omnia saecula saeculorum. Oremus, preceptis salutaribus monici et divinae institutione formati audemus dice. Pater noste, qui es in celi sanctificetur ornamentum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi dona nobis pace. Domine mensum Domini. Domine mensum Domini. Domine mensum Domini. Miserere tu vestri omnipotens Deus, ad dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce agnus Dei, ecce qui
Virtus peccatum, Domine nostrum Deus, vitre spectrum me, set ante me gregus, navitum ad nami. Domine nostrum Deus, vitre spectrum me, set ante me gregus, navitum ad nami. Domine nostrum Deus, vitre spectrum me, set ante me gregus, navitum ad nami. Thank you.
sicam so existis cum Christo quesusum sum querite, ubi Christus est in dextera Dei sedens, alleluia, quesusum sum sapite, alleluia. Dominus hobis. Ore, concede quesum omnipotens Deus ut Pascalis perceptio sacramenti continua in nostris mentibus perseverit. Per Dominum nostrum, Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobis. Et cum spiritu. Ite missa est, alleluia, alleluia. Deo gratias, alleluia. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.